E asemea o te whaia molo wali e tu samale nei tau te le waia saunia moa e leo tu pe o te foai e walawa lea o loa e alo watu wae wale ailea se ase mea whaia molo uali e tu samale nei tau te le waia saunia moa Pele o tu pea, te foa I walawa lea. Po o loa e alo watu wae walea I lea. Po watu wae, po o atu uolanga mo oe Yesu Eso se fe au o te au mo fie e whaia pea Lo atu wae talia o lau taulanga lea Ola watu wae wa ule nei Ofu watu lo uolanga mo e Yesu So se fe au o te au mo fie e whaia pea Watu wae talia o lau taulanga lea Tu wae wa ule nei Ofu watu lo uolanga mo oe Yesu Au te au mo fie e whaia pea No watu wae talia o lau taulanga lea Hallelujah, whaftai te le lawa no mātou tu mani nei vaenga o le uli o mātou mau I lo wolofu mo la uanga le lei Hallelujah, tai lau wha marolonga I lunga o Samoa I le mana o wha lava lava lau toto pa ia. Hallelujah, na toi na mai fulu ina ai le ia o mātou se mo mātou leanga mo mātou vai vai. Lau fo ia fionga e te sasa ma e whaatonu I le atali e te alofai. Ina ia vili vili tai mātou e salamo ma fo I atu o e wha. Tai lau wha marolonga, whaftai lo le leilunga o lo watunu. Talo mo penga ta whailangi le lia o mātou iai le kalesia fo me per se pai ti peria iai lau whaamanu ia. Whaamanu ia inga te tasi o mwhara mātou mafuta le nei au uli. Ai mainu e mamao le ala. Mātou wala au whaamalosia I mātou a mātou ilunga le ala. E lau upu fola ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia. Mori le nganga whaftai ma le nganga whamaloi le ngai mai o sutatu ainga. Ni ia la le li nei vaenga o le awhiawhi po le fui vaenga o le ouli. I vai inga ma vai tau ma whtanga si o tatu watunu. Hallelujah, ia. Mapu maia anga le li ia maua fo I se whaasoa whaale nganga mas whaalumanga whaale nganga.
ile nei vaenga, hallelujah, ole au uli au tato. Ia uni gale ya te oe, le faisa ufa malo stino, ai mainu, ia le fote inu fo ia uia. Ia ua, le ai atu wala ume aine i te fua e wha pia ua ufa alilia atu oe pe o te pote le mafa ufau atu ia te oe, i le ai atu au nei mea ai taumata o te ai, io ia le e te nofo mai ma e wha sanga mai. Mi ia pe ia le o ta ua se uso ma stua fine i o winga ma ua mio a, ia au te loa le a e talia le lei mai, ale o lava na ola ui puvai, o le puvai lea, o le puvai vai mai paipa. Ia o lava lea, pe le malulu, ia o lava le malulu o New Zealand ma Australia, ia wha malulu a tili e nei puvai. Ia, mi ele tua whaatalo whatu stato ingo se, e mai whaatalo wha le Global Kingdom, i polo kalame umae pe ona. Ia i talo whatu ailini sai sola, talo whale tua fine mai hau a Australia, whaatalo whatu le Wallaby ma le Kangalu, ia lena manu malo ia Afrika ele taalonga e toru suma le ono i le lua suma lua whaftai le tapua. Koki tonga fawina vi ia le li. Hallelujah, anga le ile atua mo was maftanga fifil nei bang le aso. Tuma matavi tawama tavita sorry. Tawama tavita anga le yatu le li. Elvis sa. Ia bi ia le li famu yatu le atua ile anga mai Elvis, praise God. J Jimmy Brown Williamu. Talofa faftai mo le fatalofa ila usunga. Au na le atua fa manuia atu fo ile atua le tatu ia ile nei vaenga o le afiafi po le aoli ia vi ia le atua praise God ia tua nei lunga i nei tatu ainga ia hallelujah praise God ia ula faleni talofa tua fine praise God ia Leute Williams hallelujah. Ia o mai a Rosa leutu lava fanene talofa Aaron Taraya ia leli Hannah Pereira talofa praise God ia angalelei angalofa ma lo le soifua ma lo fo ele fatotoa fatalofa atu le angelu tau ia ia leli praise God Leslie Toe ta lofa o le swafa le toe ta sa ufa longo ye o masa no waluanga ili tuano a ma to maros fail na fale pasi ia le lia ta lofa fai tato hallelujah ile anga le leo le atua praise God hallelujah tilo sami vai sau o se ta lofa ila usunga le o ta lofa ila usunga le fai la unga le tala le lei na ta lofa Waterview, praise God. Ia wa mai oele au ona le atua wa mai foi oele uso. Ia lo manuia sio tatou tina ia Josefina. Ia male uso i samo nei o lo matou mafuta pea. Ia ile anga le lei o le atua, praise God. Ia le li, praise God. Oh, hallelujah, praise God. Ia le o se mai titi le mai Brisbane talofa Brisbane Susana Fetalainga ia vi ia le angale le atu le tua le o tolu sumatasi minuti te ai le itu lai se fulu malelua ia angale le la ufa fongo ma la ufa longo nei vai ngora so tatu tong fa yatu ile tatu ko lami hane praise God hallelujah Oi tangata ele ifefe. Hallelujah o lona loto tele na ta lepe ele tu la fono. Hallelujah. Oi tangata na ta lepe ele tu la fono peresia ilona loto tele. E tu la fono me taima peresia na ta lepe ele loto tele o nei fafine. O ai le fafine lea. Ia le woto atu emele fafine. Ia ua atilia ia ona e malama mai vai lua loto o fisa. Talofa.
Praise God. Good morning, good afternoon, good evening in the different parts of the world. Hallelujah. When you listen to our program, hallelujah. Mai to ina lea ole angelu tau. Angelu tau le watali mai o setal tintiti mai o tahuhu. E tele ali tele seta ena setale seta ia. Hallelujah. Ula vale leo mai tono o tahuhu hea. Ia talofa Emma Hildesha. A Samuelu talofa le watali mai tini lea hallelujah ora aba. Praise God. Le watali mai tini lea o Susana Vetalainga ora aba. Ia leli. Praise God. Ai mainu mamao leala. Susana Vetalainga ora ama tali mai angelu tau seta le tini. Hallelujah. O ai le tangata po le tufine. Na ta lepe le tula fono ilona faatua. Na ta lepe le tula fono ilona faatua. De ipopole iai. Ai alavea ina lona ainga malona no. Ai mainu mamao leala. Svaenga lo tata upolo kalame one tongue soap. Take your tail soap. Fasipua a soap. A fato soap. Ia le ngata foilea ia o le banana soap. Ia po fea lava seitu ainga soap o mana Marita Crichton talo fafatalo watu. Ile tau mai a sio tatou ainga. Hallelujah. Mai fele no ia mai lea ile Waikiki. Ne Waikiki ia po halu Hawaii. Aloha Hawaii. Ia angara le atu le atua ma le whapea mai i altini le lautu o tonu ma le lotu le lopol me le sala unga ma le whawhia seta le masiofo a asueru. Ula whaleni ta lofa koki, tonga whawina ta lofa. Praise God. Ni ia leli. Hallelujah. Aftai foi mo lau tu talo ia mo le ainga samonei o lo ile anga le aftai foi mo lau tu talo ia ta fea I fa mai se stay lo upu e fa longo ia I hallelujah ile ola te lo upu e ile ola ola upu fo ia ile oti hello ola upu hallelujah ile ola aisia langa lo fatu ngwina ita to wele nganga pa ia ile upu ale to tupea and too long, talofa, praise God. Ulefia ilole ngol teinele. Ia, utumalama vanga na fauta. Ia leli o amaile a ingel ne vaenga o le tau. Talita to ofisili. O le teine o seta. Loto tele o nei fine a. Tu lia fo sane I alusisi o le tula fono le ame time persia fa longo le ta wat fo ile so fine le fa longo le o saula le fine fa longo ila le fa to peoti la ngota unga le peoti so stangata na te lo te ina tula fono le o natali o le oti aya sulu va sau fale valu talofa simane ia le ile anga mai o siu tatou wainga ele ipopole iai ele ipopole le teine lea ta umai le oti so se teimi alwa I teimi le tala fenga le tula fono le ame taima perusia ele ta lazi sia tua ilunga bailau savali hallelujah fa fofonga le langi le upu le tala iai le ola iai le fatua tua pe o te oti ai pea. Tala ruta, Naomi, o le mea e te nofo ai, o le mea e te alu ai, e te oti ai. Fai lo atua, mo atua, tau tala, e ola le upu o whafafonga I ai. Hallelujah.
le si o fofonga o le langi. Lo fa fofonga i le atua mai le langi. I lo fa atua tua sila fia le atua ungai o inga me umata o te whaia. Via le li. Praise God. Ia o le tot pela wanoa. Hallelujah. Praise God. Ia le ua tali tato ofisilia o le teine o e seta. Se le mana ia pe a whape nanto te lo i tātou pe a maua i tātou le loto le mtata talo pe i le tua wha malosi mai i tātou tau atu i ata malofa mai tātou savalinga a lofa mai i ata i tātou tangata tausini o talofa Matthew tua malo via le li anga le le tua i le Maria Malama Faith sele Ana Pereira. Praise God. Ia fata talefili li ialeli. Hallelujah. Tulia le tulinga semoe li iale tua ia talofa. Leisa tato fisili. Hallelujah. Ua fesili le tangata ese ua tupu ailo na ita. Ma na ia le sa o le tangata te fesili ai, te fesili lo le tangata se tupu loa le se o mea uma. E te fesili loa i le tangata se sauma le tali se. E te fesili loa le tangata e leo le tangata tonu leo le fale. Se loa. O ai lea fata ita inga le tuspai ia sa o le tangata te fesili ai aua e te fesili le tangata se ai o le tangata lea na fesili a se le tangata mate la ina lo le se o le tangata le la mo mia po ai tangata lea hallelujah na ia fia maua se malam lama anga ilo na ainga ia e siong pon se le tangata la fesili ai folanga a pelu sio elu ale patatalofa. Thank you Jesus. Mawalene yeah. Praise God. Ai mainu e mamao le ala. Patalofa tu ya jema talofa tu sato mai ta isu mai famnuia le tua au ngai mai. Cecilia tu inga mala, ta lofa lava, via leli. Se sel tangata e te fesili iai, te se fo ile tali e te maua. Hallelujah. Ono winga lai se sel tangata na fesili ele tangata lea. Oai tangata lea. Wa mafu ai ona os fa ia inga alwenga le olo leanga. Ia lea tua. Praise God. Ai maino e mamao le ala. Praise God. Yei wha i Samoa au lau upu ma lau tala. Hallelujah. Yei le ola. Hallelujah. Tau tala i le whatua tua ta lepe ai mai uma o i lunga o Samoa i suafa o Yesu Keriso maona whalavala. Talofa tuna tupu se talofa. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Ia? Praise God. Tasi al tangata si sel tangata na sili iai. Fai mai loa tangata lea tali mai tangata oka o makua hika ka ngaka lea. Aisia ele o tangata la e fisili iai. O ia o tangata o le fale sau i le fale. Au e te fesili. Te le tangata o male pelepe e ka le sia no le ofua fesili. Hallelujah tala noa mais tangata i fafo atu fesili a epe a fie lo se mei tonu o le ka le sia. Hallelujah. Au e te fesili i fafo.
Sao malai, talofa, talofa, talofa. Na ana fisili ai fafo, ma numi ma le mafo fau, le fia tautala. Karilox, fatubunu, talofa. Tali mai, saulo. Ia. So e watu si foi taule fa lata ai lau ai sau tangata tu me pa o mai. Pa o mai me lato fale. Ai sau tangata na fa pole ala me pa o la me watu. Ai sau tangata sau male tala moka o le mama o le povi oka o le fainga ai o le pen lau kaka. Hallelujah. Se el tangata e te fesili ai na o mea se a mea e te tau iai. Ia malo tema se a ia lei e sawa ia na ana tau sawa ia ele ai tu balo le ia saulo le ia ai le o samasoni malo le tali. Ola la me pa o mai. I said, hello, brother. Hello, brother. He come back home. That is why your dad prepared a meal. Hallelujah. That been for you and for us tonight. Malfenicio talofa. Ai mai no e mamao le ala. Utumala mavanga na la vea talofa. Ia le watali mai so o malai uso matua o le wi. Uso matua o le wi. Chema Yakopo. Hallelujah. Praise God, Susana, ole wi fa mau oa. Ia ua tali tato fisili ole uso matua ole wi. Lea tali mai ai ia steini lea oka le au le o le tali sol. Ole uso matua ole wi. Io fisili fua kanga. Awale ke fisili fua kanga ka kokele e kalesia po le e ke ka ua fo e mea le kalesia ma e fisili fo e ngi mea ka ko e kalesia ku upe a mea ko e kalesia o ke mange i ses ma kala ngo ka ka fafo nga pelo loku is not belongs to you e ko ke le loku ele ka nga ko e kalesia o ke kala fo e mea ko e kalesia pe a bevesi ala wa ka se mea nga tangata se le ngata in se was se a tangata la te fisili ai sau lora tat oka vai le sau ale uso matua fa longo atu pa o mai fale come what happened what that sound hallelujah ya sau longo fa makalanga ya sound Olo uso lele vai fainga la kala lale wasau sole mo fasi no ko mar po kaluanga e nga au nga ke ai se povilo lolo kaluanga au nga ke le ofuse ofa pelala le ku ele mamba ku mafakia isea ta una fisili il tama tato uma fisili le langi fisili le nganga pa ia po sao po se hallelujah tato fisili atu atali ba le nganga pa ia hallelujah aya se tangata lai mai mana yo fa fine le na alu otila na tama alu tu ilunga le moenga ela tu ai so mai au auna how's your family mai no go wainga how's your baby everything's all right ngale pawa le karipe korpe fafsini tasi hartali al tamaro oka manguias mako ainga
Hallelujah. Aya, ele itali ai. Na teilo se sel tangata lea. Elora tangata lea tauna tala noa iai. Lai el tangata na lei sa o le le itali na mawai. Ele le atua. Ele le atua. Your God is good all the time. Ia sa o le tangata e ave iai lo whawhitauli. Ia le li. O aina tofi e Paulo e whaife au I Maketonia. O aina tofi e Paulo, o aina tofi e Paulo e whaife au I Efeso o Maketonia antala no ai Paulo tangata lea. Mele no whai atu ai ate oe o ta eva I Maketonia o ta tala I Maketonia. O oe le tangata leo te mana o e te nofo I Efeso. Tu mana o te nofo e whaifi au I Efeso e whatonu ngā luenga. O ai lea na whai ai Paulo. Ai mainu. E mamao lea la. Hallelujah, hallelujah, praise God. Tali mai tema o Timoteo. Ia. Leo tali mai o ia ta alofa yo whaifi au ngā lai o lau mua tito luaiva len fatu et nofo ina po se mea o upper heart po lower heart ia whalatalata ne I to I ina ia ole hallelujah mole atu ngang whaatai si o tato uso au auna ia po le tama whai ngā ruenga whai a onga mai te tono o Wellington le lau mua o New Zealand atoa praise God a ele o I Wellington I le lau mua e te le o I New Zealand whaatai atu lale al e tusa o le whiau fola le atua I le nei tae au vi ele li Hallelujah, fasu mare vin te ai le tu lai se fulu malelua. Praise God, levo tali mai Susana o Timoteo. Hallelujah, tali mai o Timoteo. O ai le whaife au. Na tofi e Paulo mai Maketonia. E nofo a wai Maketonia le la tala inga o tau waba. Ai Paulo po ai stangata le atu ui Efeso. O ai le whaife au. O ai le whaife au na whaapitoa ma to tofi mo Efeso. Ia. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Tali mai Susana. Oh, praise God. E o mai umala mai pu ele va alele au kilani e mata o le fo e tawana pu e umal va alele au kilani e fa solo ai nga a le ai le betonu le ele au mai alo passport malo citizen va tai jema ele praise God hallelujah naile ya auto Paul mele au te Ngava ia tu iai ia ole angelu tau ia whai maalu I Wellington ia hallelujah ai mainu e mamao le ala oe whaife au lea na whaife au I to tonu o Efeso le ulua I whaife au na tu iai e Paulo I Efeso ai mainu e mamao le ala praise God praise God praise God se e malu tātou ainga le whatalofa, aleluia, whatalawatu si tātou ainga, ia o ta wivi me tau punou, yo. O, leo watali mai lau teine mai leo te pora, o Timoteo, ia walua tangata tani, leo tali mai te pora, o Timoteo, haleluia, baftai sister uta ulu, praise God, ai mainu e mamao le ala. Ia,
fisilia faiso fisilia watu pea ina ia whamasani lo tātou ainga. Hallelujah. Fou tangata umai to tonu le ainga o le whatua tua. Vi ia lele ihi. Praise malatou wai to tele masani an whaalongolongo pea. Ia ai pea whaelele o le follow taringa whatu malou na alo mata malou whaalongolongo ai tele tau fia. Ia vi ia lele. O le ale ai a se ia leanga o le siti mua nga o le tūlangi lea o Aukilani. O le siti mua leo Aukilani. Hallelujah. Ia o le siti mua leo o le North. What is it? North. Ia o le North. Le ia Aukilani o le vaenga le Aukilani o le siti mua le o manukau ai le isi inga le tala anga o le mele ai le isi inga ngai I totonu o Aukilani tai le siti le le Sky Tower ai pe o manukau o le siti mua le na ia o kala fa longo e mo ai ia vi tala fa solo pito le na ele vi ia le li pe tato wa ai sini Australia pe o Parramatta meka o Parramatta o le city nga sai o le capital wo ona ina tu la mai ia tai ile I kai sini le la ia kongula nga le Opera House me yo nga wa ave ina ia pe ina sini na o nga le ai nga ka Opera mata sa mata pe se ai mana ia le ia watali tato ofisili o Timoteo o ka e alua ka la sole e kasi ai ka lua ka ri le saulalo. Hallelujah. O Timoteo o le fai au mua le e feso ina waru ese Paulo. O Paulo na fa vaea le lotu, a founder of the church in Efeso. Ai ina ua tau fai atu I eista ngata eva aia le ekalesia le Efeso. O Timoteo le fai au la ititi le atali I la le fatuatua o le tamaloa o Paulo ia po Saulo a o ina ingoa mo ia Saulo faftai. O ai herota tele tu ai nga herota le tu spai o ai herota le na ai ilo na ati anufe a ola ilona faoa le vi inga o le atua batalo fatu le se mai si o tu fini le mai tutuila America Samoa. Hallelujah. O ai lea na atiola anufe oka e pengi a fako angufe la mai le mangaba. Hallelujah. O ai lea na o ai le herota lea na ati anufe. Ai mainu. E mamao le ala tu la ilif. Ai mta upe suma lua ilo na fai unga nae. Tu la I el tangata ma. Failonga vi inga mata leo mana tipi le ulu o Yakopa o sauta tipi le ulu o Petero ena tele imaua. Hallelujah. Praise God. Ia o le tupu o le mana o ai o le ai le tupu le o herota o le tupu o ai herota leana le fai o herota tele le mau herota o ai le herota wai mai ia steini level au mai ia awatu level au mai for mai o herota antipasa ia manaya o mai steini level au mai herota Agripa tema herota Agripa leana ayeilo antipasa le fai mai ia teini la o sista uta ulu ia le watali mai ia teini le tema sa automaita ai o herota Agripa leana ayeilo oka ayeilo lona winga tu ala tu muli afi herota le tania herotia Susana maya Susana herota Agripa maya Mareta watele herota le usau malo
he rota mai Brisbane. Ia, na, tu sa he rota mai Brisbane po oise. E kau make mai loa kau ele ka ua mai o ta huhu a. Ia, sau loa tali wa matua mauti no e tau sao mai a o ta huhu. A tali mai lo wa tau mate. Le wa tali mai anatongia. O he rota le. O he rota a Keripa. Talofa tu fatua Florence Naivo talofa via lelo dice le wila praise God hallelujah via leli ang leile tua ngai mai siu tato a inga o ai he rota lea o ai le fai o he rota le na ai anufe na ai ilo na ai monga o kata a aloi a fato il manava Ia, to tasi hasta totally. Ai maino e mamao leala, praise God. Ia. Awale lo que io so mai per kala. Ia leu fa pe mai. O he rota mai o ta huhu ia sa o lewa ko asa o barkakare Diana Ana mai Florence o he rota mai o Tara oi awa ta ua lo pito no Florence le he rota le o rota fale kongunga ia le fa pe mai ana tongia o he rota mai morio le ava po sale aula ua tali le tato fesili o he rota antipasa Keripa ia antipa he rota Keripa he rota o he rota Keripa mua lea o Keripa mua le ale Keripa he rota Keripa lona lua lea na fai maila na tala wo fia faa saoa ia le ia Paulo e alu le lato fale wo fai atu ta tala e alu le lato fale a sionga ponga ua wala au ia kaisara ai manu wo fai atu e alu le lato a inga ele ai se mea se ai le mele fai mai ia o le to ina la na o he rota Keripa mua o inu una tutupu mai a lota. O inu una tutupu mai a lota malana whanau. Ai mainu e mamao le ala. Hallelujah. Ia le na tonua o he rota la nalo na lua ele o ia le na aiele anufe a o he rota mua na le na mai malona tua fine o perenike la ta o lua sumaleono le tusi lua sumaleono ile tusi anga luenga la wa apostolo ia o he rota le Keripa lona uso matua ia o ia na le na atie ilo haleluya le utale mai le angelu tau o amoni mamo api e toma lauli ma Amerika Samoa soga fai lauli amene tali mai chema Sao Tome Tai amoni mamo api lua tato tali hallelujah wa mai tali o tato fisili praise God. Hallelujah. Tasita umaloto. Ta lofa. Hallelujah. Ia leli. Ai mainu e mamao le ala. Ia. Whaftai tali, whaftai foi suasue. Whaftai fai tautus pa ia tato pokala me. Ai mainu e mamao le ala. Jema kene semta opo sumale ivalon fai opo tolu sumale fitu male tolu se fulu male valu. Ia tali tato ofisili ma na ia su enga tusi
o na tutupu mai le whanau alota o teine to alua ia na o teine to alua i ona taimi o haleluia ia o whaale tonu leo langa o sotoma ia pe ua whapena atua ima leo langa o teine ia haleluia o atu la le ai se tama e sau ia la ua ia no nofolon whainu si o lata ma ia e lata o momoe umana momoe malesi maua tamaiti e to alua mo api ma a moni ia e elingo a moni na i el tuspa ia vi ia leli a o le siona ingoa na o ia pe ai faitau iai praise God hallelujah ia o le stato fisili fia tausanga o Yesu ai a matalana misiona fia tausanga o Yesu ai a matalana misiona kare achin kate keiti achin talofa puni puao elise mailo ni ia le atua haleluia e fia tausanga o Yesu a matalana misiona ina watolu minute te aile itu la tasi haleluia Ore ngalo ya ti oe ki mai laula au haleluia ile afiafi tale lima wina to dato polo kalame taulanga afiafi haleluia pe afa ye mo watu e sava no avi ile li todos furtau sanga le mai migrata anatongia todos furtau sanga lunga tu la ele tangata la wa milia masimai katalofa talofa le tini le mai black town ma Mount Druitt ma laumua matautia o sini haleluia talofa New South Wales ya talofa tu fine malo le soifua haleluia ma le tali e tolu se folu tau sanga saule i haleluia malfenicio talofa praise God ya della pepine vi eleli praise God Jema tolus fulu tau sanga Marita Crichton tolus fulu tau sanga haleluia ula faleni valu tau sanga haleluia ele mfain faistala inga pe valu tau sanga haleluia Florence nanai tolus fulu tau sanga haleluia Timoteo Mayama praise God malofo PSA talof ia wa faftai mole fatalofa vi eleli praise God ua tali tato ufesili tolu se fulu tausanga o il profeta na faiele atua haleluia o te avea o ile nu ele se ngangana ese o lou lava nu te avea o yo tangata e o te faua lo mua ulu ia maloe pei o le papa o le samira faftai susana ma le tali tolu su tausanga sa o le lei haleluia si mane si lupe fui aba talofa o te faua lo mua ulu ia pei o le papa o le samira ia malo pei o le papa o ai le profeta le na fai iai haleluia le fe au lea le atua na fa maoni a le atua te o le ase mea fai mai ai le atua tato fa longo i le upu fola le atua male feta lai mai o le nganga o le atua e pe ona fai ane e kalesia fa longo i le mea o e wa iai talinga fa longo i le mea ua feta lai mai ai le atua i e kalesia le o talimai teine lea mai haleluia New South Wales Miriama Simaika Eskielu tali mai a Eskielu Lucia Soa talofa tali mai Jema tine mai manukau Eskielu Anatongia haleluia le tine lauli America Samoa Eskielu ai maino mamao le ala ia le atua fa tonu le tangata o le alwe avel fe au i o le fe au nana ave iai e le atua. Ma ai mai, tilo atu le tangata o le tusi fa mai tangola ia ai tusi le na.
mai wa au ai wa sua malia I lo mutu. Hallelujah. Pai mai o te faua lo mua ulu ia pei o le papa o le Samira. Le o tali mai le profeta. Ia le o tali mai le profeta o mai preta o Eskielu. Ia tai. Ia le o malofou pai. Ma Eskielu. Susana Fetalainga, Eskielu. Marita Crichton. Teine mai Honolulu. Manuel Sapati o Eskielu. Aleluia, aleluia. Ua tali la tātou fesili. Hallelujah. Wangai mai lunga ia la tātou ainga. Ia ua tali la tātou fesili. Praise God o Eskielu. Eskielu lom tāu pue tolu. Ia nae tala noa mai ai. Whai unga lom tāu pue lua. Lom tāu pue tolu tango le tusi lea. Ia tango e ai tusi oka. Ia leo whapea mai Florence o le ekalesia mai o Tara. Ia whaftai. Sa o le lei perfeta mai o Tara o Ezekielu. Praise God. O ai le tama whamalosi teine le tuspa ia. O ai ta maloa po le tane po le tama whamalosi teine. Toso teine. Whamalosi teine le tuspa ia. Ia, manu ia lautali, tawa Ioane. Ana Maria. Tali auli, ta lofa. Rosa, Luciava, Fanene, ta lofa. Praise God, hallelujah. Rosa, Res, Telea. O ai le tangata whaamalos. Teini e leo tali mai folole, leo portaria folole leo wa uma atu ia ile fau le ulu, le fau mua ulu ia malosi pe ole. Leo tali mai a Eskielu. Ia leo amata no wa atu wa tali mai tema, fautane, hallelujah, o amanono. Tali mai foi Susana o se kema. Hallelujah. Praise God. Ele ngata ina whaamalos teine ao lona lava tua fine Marita Crichton o Hawaii, amanono. Ia Mike, Angelu Tau, amanono. Amanono mai o Tara. Amanono lea pa. Toi whaamalosi lona sister Tamara whaftai. Miriama amanono. Malofo pa amanono. Ya talofa Rosa leo tu lava fanene talofa Lucia soa. Praise God. Hallelujah. Ai mainu. E mamao le ala, le tātou wholaunga ma le tātou savalinga, le tātou tauwhetulinga. O lo o tātou pulu nau pea ina i o tātou lata i le langi ma le malo, le langi tātou a aima whinu i le areto ma le waina o le upua le atua e whaamalosi ai lo so pe tas i le tali. Ai ese le tau ngā i atu e po le tali. Ia lu tātou mo le tali amanono. O amanono, artua fine mo ia. Artua fine mo ia stama ia langa e leo se sista o amanono o yo se kema ia tina o le sista o tama leo pena ia masimeona a tama to e fa malosi lon to fine ia le tato watu o ai la le teine ese solito fanga a taur sol to fanga ia mo tolo o ai le teine solito fanga lea ta uma esele ta te baba ia a o mea esele matautia ia tato pe tato vai nei mea tato wa ai sole
Hallelujah. O le upua le atua. Ia le tātou te whaamatala ina i ona winga lasi. Hallelujah. I la le whātotua i le ola. Ia le whapea mai Florence o Amanono mai papa toi toi a le wale ta ua o Tara a. E ma aia tu loa li. Ia ta lofa tua sivi to le afoa, ia malo. Marata Crichton o ruta o ai teine wha malos. Soli to whanga le tuspa ia, tali mai chema ruta. Tali mai miliama si mai ka ruta. Tali mai anatongia o ananafi le esa o le tali le wa muatu ilunga Amanono ia wha taisa o le lei. Malo faupa ruta. Naomi ruta. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Anatongia o ruta. Ia iselema ia a. Iselema ia le baba. Ai yanga teine a maanga tama ia malatato baba. Ia te leo nia o onga taua ia te itato. Hallelujah. Praise God. O ia wa ainga ia taimi sasa ili. Tangata le malo le tua Susana. Aftalainga ruta. Na moe tolo ia poasa ia whaftai mana ia te le soli. Mana ia o le vamel sa o le tali soli ina o ruta. Na moe tolo ile. Oi na ia na tolo lafi le ia o poasa a. Ia. A o ai la le fafine fa amalos tamaititi. O ai le fafine fa amalos tama. Pe fa malos tamaititi. Ti ofo ta ita. Tali tata ofisile ruta. Tupunga o Yesu ke riso ile ngafa o Yesu. Lona lua ia yoteini ile ngafa o Yesu. Sawa i ruta. Ale utata uwa ile o langa ruta. Mea faale nganga ele matala talaina isi upos tangata. Ia leli. Akan makwa faale ko unga ya ka. Ko usala lingu. Le makwa isala. Awa. O se olua i teine leo whapea. Via lele i. Tali mai te ma to olua Potifara. Ia lepe wa vatu me o leu lava vale o teine le tuspa. Ia tato waila i teine sole. To lua Potifara, eu so Mike ia lefa mai ai to sivi. Chema Potifere le tolo istama o sefa Ma tau lea Potifere o le tolua nao o le tina o le tamana o asenati. Ia leu Mareta Potifala ia na to sau ilalo miliama smaika Potifara Mareka Potifara malofo pa to lua Potifara. Hallelujah. Ia io ulava vale te ine sole fai loto te ine sole vai le ulava vale se vai scamai kikila. Hallelujah. Ele lei alfa fine le leta o me faltino o le stangata o leva na fia fai ala e fai ai lona loto mafau ai lona loto ile tama malete ini. Hallelujah. Le anga sala nafo mai Yesu le anga matuanga sala le mafau al na me ai pa iai wata o le tangata anga sala. Hallelujah. Ia watali tato ofisili. Ia, hallelujah. Watali tata ofisili ole ma Potifara. Ia o ile fafine wa ono na tolua olona tolua olona fitu. Na ia maua ile ola e whavavau. Tolua ona to ono na tolua. Olona tolua olona fitu.
na ia mawai le ola e whaavavau. Numero ono na alua I se oli lo na olanga alona fitu na ia mawai le ola e whaavavau. Hallelujah, hallelujah. Ya leo fape mai te morfine le salu eu tuvai fape mai Mike fa fine Samaria e sau mai otara a e sau mai otahuhu ia pe sau foi mai sale aula fa tai Mike le fape mai ia Crichton Mareta Maria le Makatara hallelujah sa omalai fine Samaria, Sao Malai, fine Samaria, Milia Masimaika, fine Samaria, Anatongia, fine Samaria, Isama, fine Sukara, Samaria, Talimai Malo, Fou Pa'a, fine Samaria, hallelujah, praise God. I may know where my mamao le is el bali alu e mai lo to alua no faiatu le ia te o wa foi la fai to alua le usau tas le to alua le sa matarelo fine le olana mea le fai le fo ta wa ia Yesu a le tane la te no fo mai sao ele ai sau tane le tane la te lo no fo o ye ono tan a lima tane sa ia te o le tane fo ina te lo no fo ele o se mea oi o me fo o me lista ngata hello pray mo ke ile fo finge o fa ali fa pula ona mata hallelujah ele ke riso manu malo ia le tua ma ia ia tamo e solo le fine hallelujah na wana ilo o le ola le we ana le tau ia Yesu ele ola aina tauma ia Yesu fa pela na maua folta malo le na maua ia na tala se ma na tala pepelo vi ia le ia o te wa fa ola Yesu ke riso le fine le o le fitu ai le o tamalo loa na alu ia hallelujah tau fa lata ia ai share no Yesu le ola e fa va wilo na olanga eu lava vale tini a o ai la le teine le poto e fai na tala e tau fa lata i tamaloa na se etia ai si tamaloa o ai le teine le oka le poto e fai na tala si fai na tala oka mili atu le ala fau mili le muauru o stamaloa a o tala pe pelo a lona mana o e falata i tamaloa praise o ai le teine lea ia hallelujah ai mai no e mamao le ala praise God talo vale uso ya mo ai scanlen hallelujah praise God o ai le ingol fa ia le o tali mai chema talila a o maka a o le whainga o kalape e ka vi o so many varieties le whainga o anga kalape e punga pia e whapea Susana Fetalainga talila hallelujah io ta se al tolu na fai fiau ia lelo tali mai nga mi kalila malo fo pa talila e ula babale a tine ali ele hallelujah malo fo pa talila Marita Crichton talila so e tasir tatou fsili e se mai tatou fsili lea ia ona pō lea o le pō. Vi ia lea li.
Ia leo whapea mai teine o le moto o whawhia fianga o isole. La ngai ula teine mai ti menata oka. Ia tali mai Florence o Paltua ia o le teine o talila ia manga ia ua I kako ke whaikala whapoko a kako kala ma kako whaikala se whale tonu aina I toi ina. Ai se mewa e tele o toi sai le ua e tango whase e ana tupe wa e tango whase e a ma se avele ia tonga lea pe se avele a ua talil tatou vesili o talila. Pai ana tala oka o kaeni tala na fai. Ia malfisili muli. Hallelujah. Fa mai e fitu te moni sa iai to tonu oil fine lea. Fa mai e fitu te moni sa iai tonu fine lea. Hallelujah. Ai muli ane. Fa maluia lona o langa I le tala le leia le atua. Fa mai e fitu te moni sa iai tonu fine. Lona winga fa mai ia so stu ainga te moni. Hallelujah, te moni o le pepelo, te moni o le fautane, ia ola te moni o le faitaanga o le mulilua, oka o ai lea. Hallelujah. Tato visili muli le nao le tato upolo kalame, hallelujah, ia whamnuia le atua awanga I maitali o le tato visili, Tato bol kalame fai wala nei ia fiafia maua mai I le tao le lima anga ia tu ile itu lai ono a olo fatali tali o tato fitu a nganga fasala veisa fe maulu ai. Hallelujah. Mawail pipelo, mawail ngaoi, lima tango ese fa mawalunga. Hallelujah. Ai mainu. E mamao le ala. Praise God. Ia mana ia fo ia tatou whalongolongo le upu le atua le nei ia po fea o nei tu ai ngā whawhine sa mawailo wolanga sa mawaio tatou wolanga tatou te mawa umaya wa atu ul whale winga whawhea ngai fo itama oka o kai se o langa e se leanga a. Hallelujah. Ia whawhtai mo whamonianga vi ia leli. O fea le whawhine na ave ese ai. Hale o aile ingoa le whawhine na tuli ese Yesu. Te moni e fitu sa iai. Hallelujah, le whapea mai ia Naomi o le whawhine na alu e utu vai. Lea kako wai fo I ongo ke mongi sa ia inga le ongo a onga ko alua. Ngā lakulo ia Yesu e fia panga ma fia whaia kuanga kala ia Yesu malo lolo. Malo lolo o le fitua na tane ai manuia I lolo na olanga. Ia leli a o le whawhine na tuli ese Yesu. Hallelujah. Anganga whasalave sa o malai o Maria le makatara. Hallelujah. Tasi tato tali Maria le makatara. Ia leli. Ia ofo ia te tato ia faili nei fe au ma fe au au ngā ia te oe fia ni a nganga whaasalawei o e fe ave ina ma e fe tele mua I ma oe. Le voi te la unga ala te fe alua ia manei a nganga leanga. Hallelujah ma e wha malosi ala ia nganga leanga malofo pa a Maria. Hallelujah. Maria le sister ora salo mai a tema. Via leli. Yo tato to ifsili na wanga yatu lungo tato polo kalame. Praise God. Hallelujah. Ye ile anga leo le tu isho tato ainga
Ia ole na ua tali le tātou vesili o Maria le makatara o nisi e whapea mai o Maria le lea e sa o le leia Maria le tua fine o Lasaro le makua ola le anga o le kenge lea aia lea o tātou wa ai leo langa o Maria lea whaptai Marita Crichton hallelujah maratali Maria le makatara au tātou wa ai soifuanga tātou wa ai soifuanga le teine le leto e fia whaalongo longo i se mea ina ua malo lolo na mai Tato wa ia Maria le makatara. Hallelujah. Ele au ele teine le anga aya. Eo oile maliwo Yesu. Eo oilo na aftoe tu mai. O lai anga i al tangata ua faa manuia ia i le atua. Ia wia le ali i ia le anga leo le atua le ainga. O le ai mainu le neiva anga le asfa manu atu le atua mo oe moa umai tato uma ona o Yesu. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Amen.